Akhirnya dapat keluar kandang juga. Aduh. Aduh. Aduh, biasaan nih si Kopang pasti selalu ngaret dah dia, no. Enaknya suasana pantai. Mana aja nih? Duh, siapa sih yang nelpon, ganggu aja. Halo Pang, di mana nih? Jadi olahraga nggak sih? Aku dari pantai nih, Ter. Hehe, maaf ya, aku lupa ngabarin, no. Ih, di mananya? Aku udah sampai di sini juga. Aku udah di dekat villa tuh. Kamu di mana sih? Oh itu, ya, aku sekarang sana ya. Tunggu dulu. Oke, aku tunggu sini ya. Jangan lama-lama. Nah, tuh dia. Gak bilang-bilang udah nyampe. Maaf ya, lupa ngabarin, no. Soalnya suasana enak banget. Ya dah, no, sejuk ya. Iya. Yuk, kita mulai dari mana? Dari pemanasan dulu lah. Kamu udah yang mimpin ya? Ya. Di sana dah yuk. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Yuk, udah selesai. Jogging dah yuk. Kenapa, Ter? Aduh, duduk dulu yuk. Yuk, sini. Kenapa sih, Ter? Nggak tahu nih, batuknya udah sebulan nggak hilang-hilang loh. Ih, kenapa nggak bilang sih? Kan aku bisa anterin ke dokter. Maunya ke dokter, tapi nggak Juari, tak suruh nganter kamu. Santai aja sih, kayak baru kenal aja. Kapan sih kamu mau ke dokter? Mungkin nanti sore sih aku mau periksa. Nah, nanti aku anterin deh. Ya, makasih ya. Ya, kamu masih kok jogging nggak? Masih kok. Yuk lanjut yuk. Yuk. Halo Sobat Nusantara, kembali lagi bersama saya. Nah, dalam video kali ini saya akan menjelaskan tentang penyakit batuk kronis. Nah, apa kalian sudah pernah dengar apa itu penyakit batuk kronis? Nah, pada kasus batuk yang terjadi beberapa hari ini, bahkan kurang dari 1 minggu ini, biasanya disebabkan oleh flu. Namun, jika batuk tidak kunjung membaik, ada kemungkinannya itu terjadi sesuatu yang serius. Namun, batuk yang berkelanjutan dalam kurun waktu 8 minggu atau bahkan lebih untuk orang dewasa, ataupun 4 minggu untuk anak-anak, itu diidentifikasikan sebagai batuk kronis. Nah, batuk sendiri merupakan refleks positif yang terjadi dalam tubuh yang mampu mengeluarkan lendir dan material asing yang dapat dikeluarkan oleh udara dan dapat mengganggu ke paru-paru. Namun, batuk kronis itu membuat si pengidap merasa tidak nyaman. Namun, batuk kronis dapat menimbulkan gangguan tidur, mengganggu performa kerja, dan juga kehidupan sosial. Nah, adapun beberapa faktor risiko yang dapat menyebabkan batuk kronis, diantaranya yaitu yang pertama merokok. Nah, merokok ini menjadi penyebab utama yang dapat menimbulkan batuk kronis. Karena racun-racun yang ada di dalam asap rokok bisa merusak bulu-bulu penyaring yang menimbulkan kotoran di sepanjang saluran pernafasan dan menyebabkan timbulnya iritasi. Yang kedua, alergi. Penyebab alergi yang muncul pada seseorang bisa menjadi faktor utama gejala munculnya batuk kronis. Nah, alergi yang muncul bisa disebabkan oleh bulu kucing, debu, udara, makanan, minuman, dan masih banyak lainnya. Nah, jika batuk semakin parah, bisa saja batuk kronis disebabkan oleh adanya alergi. Yang ketiga, lingkungan. Nah, lingkungan yang menjadikan faktor paling tinggi yaitu seperti tempat kerja yang mengandung iritan. Nah, sehingga pengidapnya menghirup udara yang mengakibatkan batuk. Nah, selain itu juga, risiko batuk kronis juga dapat meningkat pada area yang memiliki polusi udara yang tinggi,
seperti memasak sesuatu dengan menggunakan batu bara. Yang keempat, penyakit paru-paru. Nah, seseorang yang mengidap penyakit asma, bronkitis, dan infeksi paru memiliki resiko yang lebih tinggi untuk mendapatkan gejala batuk kronis. Dan yang terakhir yaitu jenis kelamin wanita. Resiko batuk kronis dialami oleh wanita lebih tinggi karena wanita memiliki refleks batuk yang lebih sensitif. Nah, penyebab batuk kronis apa saja sih? Yang pertama ada postnasal drip, yang terjadi ketika seseorang mengidap radang sinus dan hidung memiliki lendir yang lebih banyak, sehingga dapat menetes ke belakang tenggorokan yang dapat menyebabkan batuk yang disebut dengan sindrom saluran nafas. Yang kedua, asma. Batuk kronis yang disebabkan oleh asma biasanya terjadi pada musim tertentu ketika infeksi menyerang saluran pernafasan. Selain itu juga, paparan udara dingin, bahan kimia, dan wangian juga dapat memicu terjadinya asma. Nah, yang ketiga yaitu penyakit asam lambung. Kondisi ini umum terjadi ketika asam lambung mengalir naik ke saluran yang menghubungkan lambung dan tenggorokan. Kondisi tersebut dapat menyebabkan iritasi dengan gejala nyeri pada ulu hati atau sensasi terbakar yang terjadi pada bagian dada. Nah, yang terakhir ada bronkitis kronis. Umumnya, pengidap bronkitis adalah para perokok aktif, perokok pasif, atau bahkan yang sudah berhenti merokok. Nah, gejala dan tanda-tanda yang menunjukkan batuk kronis yaitu yang pertama, hidung yang berair dan terasa pengap. Yang kedua, sakit tenggorokan yang menyebabkan batuk. Yang ketiga, suara yang serak. Yang keempat, adanya indikasi air yang cair yang mengalir di belakang tenggorokan atau postnasal drip. Yang kelima, napas pendek, penurunan berat badan, mudah lelah, perut yang mules atau mulut yang terasa asam, demam yang dapat menyebabkan menggigil, berkeringat di malam hari, dan kesulitan menelan dan batuk saat menelan. Nah, dalam kasus yang parah, pengidap bisa mengalami batuk darah. Kemudian apa saja sih komplikasi batuk kronis itu? Nah, batuk kronis tidak hanya bisa mengganggu rutinitas harian, namun juga bisa mempengaruhi kualitas hidup pengidapnya. Nah, beberapa komplikasi itu yaitu seperti sakit kepala dan pusing. Yang kedua ada inkontinensia urin atau hilangnya kontrol pada kandung kemih. Yang ketiga, perdarahan kecil yang terjadi pada mata. Yang keempat, hernia. Dan yang terakhir yaitu pingsan. Nah, untuk pengobatan batuk kronis itu diberikan berdasarkan penyebabnya. Misalnya disebabkan oleh asam lambung, kalian bisa mencoba menggunakan obat asam lambung seperti antasida yang bisa dengan mudah didapatkan di apotek-apotek. Nah, jika penyebabnya disebabkan oleh asma, kalian dapat mengkonsumsi obat asma. Tetapi, akan lebih aman jika berkonsultasi terlebih dahulu ke dokter ya, agar tepat obat dan tepat dosisnya. Lalu, bagaimana cara pencegahan batuk kronis? Selain dapat membantu meredakan gejala, beberapa langkah yang bisa dilakukan yaitu yang pertama yaitu jangan merokok dan menjauhi lingkungan perokok. Yang kedua, minum air putih sebanyak 8 gelas dalam sehari. Yang ketiga, mengkonsumsi makanan yang tinggi serat seperti sayur-sayuran dan buah-buahan. Hindari kontak dengan orang sakit, terutama pada pengidap pneumonia dan bronkitis. Selanjutnya, mengkonsumsi permen pelega tenggorokan. Menghindari paparan debu dan polusi udara. Menghindari makanan yang berlebihan dan jangan berbaring setelah minimal 3 jam setelah makan, terutama bila menderita asam lambung. Dan yang terakhir, menggunakan obat-obatan asma sesuai dengan anjuran dokter. Nah, itu saja sedikit penjelasan saya mengenai tentang penyakit batuk kronis. Jika kalian suka, jangan lupa like, share, and subscribe ya. Semoga bermanfaat. Dadah!